oix zuqc namx zengc hiuv, maiv zaangc dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei namx, zungv maaih tiux benx zaux kox. Buangh hnyouv zoux zingx namx, maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv gorqv biengh goix, zipv lungh ndorm nyei zaangc. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev, corc soux duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc zengc namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Za'gengh a'hneiv laengz zingh Ziouv, yaac tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, tov zorqv yietv taux Kepv Fuqv fin-saeng, fin-saeng Wuonx Sen, fin-saeng Wuonx Doz, fin-saeng Wuonx Sen Gorx caux dorc naaic. Laengz zingh Ziouv oc. Yaac aengx yietc zungv tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic mbuo juangc jienv aengx bun mbuo duqv buangh doic. Liuz ih muonz nor za'gengh haiz longx hnyouv haic, yiem nyei hnoi norm leiz-baaix yie ganh yaac oix mbenc jienv duqv daaih taux mbuo yiem naaiv, mv baac buangh jienv deix jauv nor mv duqv cuotv. Ih hnoi nor laengz zingh Ziouv ziux goux jienv oc, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz za'gengh haiz jorm hnyouv yaac ih muonz nor buatc mbuo nyei guanh cuotv nzoih nzengc aqv. Nor buatc daaih hnangv jang Kepv Fuqv fin-saeng gorngv nor, gengh buatc camv nyei, buatc ziepc norm dorngx aqv. Za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv nyei oc. Liuz ih norm ziangh hoc nor mbuo bun Kepv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux, bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei leiz-baaix ih muonz oc. Ok, naaiv mbuo daux gaux oc. Haaix ndaangc daux gaux nor, ndau wuov zorqv mbienc faaux daaih. Cuotv dangh, cuotv faaux, haaix ndau mbuo daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, laengz zingh meih Ziouv ih muonz yie mbuo maaih qangx yiem naaiv cuotv dienx daaih. Za'gengh laengz zingh haic meih Ziouv dongh wuov fin-saeng duqv caux yie mbuo yiem naaiv ih muonz naaiv, yie mbuo haih longx hnyouv haic. Yaac lingc jienv nyei yie mbuo yietc zungv mingh lunx mingh nyei guanh, ih muonz daaih duqv nzoih se meih Ziouv nyei en. Laengz zingh meih Ziouv. Ziouv aac, tov zuiz yie mbuo ziangh hoc bun meih Ziouv tengx dorh jienv yie mbuo, mv gorngv li dorh nyei fai taux Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou fai, yaac ndau wuov fu-sux fin-saeng dorh biaa buonc sienx fim nyei gouv fai, yaac fih hnangv nyei tov meih Ziouv dorh yie mbuo oc, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac orn yie mbuo hnyouv. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Keiv Buv fin-saeng. Mbuo nyei aengx borqv jienv mingh nor, mbuo yietc dauh bun deix ziangh hoc mbuo gorngv deix jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo zoux deix haaix nyungc. Liuz nor, jiez gorn nor tov bun wuov Keiv Buv fin-saeng ndaangc oc. Ok, laengz zingh oc. Liuz, ih muonz naaiv za'gengh haiz hnangv gorngv, dongh ih hnoi fai ndau wuov doix zuqc 16 hlaax 2026 naaiv mbuo zungv daaih nzoih nyei oc. Luoqc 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 nor mbuo daaih nzoih nzengc nyei. Se benx haih longx haic nyei hnoi. Se ba'tong nor, wuov daaih yaac maaih nyungc, wuov daaih yaac maaih nyungc, daaih maaih nyungc. Ih muonz naaiv se doqc sou yaac mv maaih, nyaah mun yaac mv maaih aqv. Zuqc daaih haiz za'gengh daaih duqv nzoih nyei. Haiz li gorngv ninh nyaah mun mv haih duqv nzoih, daaih mv duqv nor se, baac mbuo ih muonz daaih nzoih haih longx hnyouv haic. Lingc jiex nyei, yie ganh nyei buonc naaiv jiex daaih norm leiz-baaix nor se mbenc deix yie mbuo caangh laangh nyei gong. Taux yie mbuo naaiv dienx taaih oc, dienx taaih yie mbuo maaih ndau wuov mienh gox mienh fai ninh mbuo heuc ndau wuov gunv gong mienh, dongh gunv yie wuov dauh mienh. Mv zeiz yietc dauh, nduov maaih siec dauh. Yie mbuo maaih siec dauh ndau wuov mienh gox mienh gunv gong yiem naaiv. Yie oix zuqc zoux gong yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev gu'nyuoz. Ninh nor se mbenc deix gong bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv dienx taaih nyei gong hnangv nor mingh hnangv nor daaih. Yaac maaih haaix nyungc oix zoux yiem wuov ndaangc nyei jauv la'haaix, yie nor caux jienv diex norm leiz-baaix naaiv nor caangh laangh gong aqv. Ninh nor mbenc deix gong la'haaix hnangv se laengz zingh. Ninh nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Mbuo mbong zaangc nyei dienx taaih mv daan mbuo fingx mienh hnangv, maaih ziex fingx nyei tengx jienv daux gaux weic zuqc ndau wuov kuv fienx mingh taux mbuo mbong zaangc mienh camv jienv faaux. Nor se laengz zingh oc. Liuz, laengz zingh, laengz zingh Keiv Buv fin-saeng. Liuz nor borqv jienv mingh nor tov bun Jiem En fin-saeng oc. Jiex daaih nor hnangv wuov norm leiz-baaix yie mv duqv cuotv nor, ih hnoi nor yie buatc Jiem En fin-saeng caux mbuo yiem naaiv bun yie ganh nor siang deix nyei nor yie oc. Ih hnoi tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv ndau wuov maaih lamh hnamv nyei mienh lunx mienh oc. Yie zien-zien fin-saeng gauh siang jiex yietc zungv oc. Naaiv benx daauh nzunc fin-saeng naaiv mienh lunx mienh. Haiz longx hnyouv haic, ih hnoi haiz sin ndau wuov hnyangx-jeiv lunx nzengc oc, weic zuqc duqv buangh mienh lunx mienh se maaih lamh hnamv, weic hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Se yietc zungv mienh lunx mienh dongh jorm hnyouv hnamv. Ih hnoi dienx taaih jorm gorx oc, buangv nzengc ga'naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv daaih aengx maaih mienh lunx mienh camv nyei dongh hnamv Ziouv oc. Liuz nor mbuo aengx dengv jienv bun mienh lunx mienh haih jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Fin-saeng ganh nyei nza'hmien buonc norm leiz-baaix se ndau wuov caux gorqv-kaeqv fin-saeng zoux gong oc. Mv baac ih zanc se yiem wuov dienx taaih oc zoux gong liuz nor lengc jeiv tengx mbuo mienh se bieqc daaih mv gaengh haih zoux hnyouv camv, mv baac haih zoux nyungc-nyungc se daux gaux hnangv oc. Daux gaux liuz hnamv weic meih mbuo yietc zungv liuz weic dienx taaih nyei gong liuz lorz jienv maaih maanc hoqc gong. Liuz nor gorqv-kaeqv fin-saeng yaac njaaux jienv gong mingh oc, yiem maanc hoqc jienv mingh. Zien-zien ih hnoi yaac hoqc ziangx gorngv oc benx tengx dorh naaiv StreamYard ไลฟ์สด bun yietc zungv nor, mv baac zoux gau nzuonx biauv daaih, douz daic oc. Daux gaux camv nyei douz daic liuz naaiv, o, ga'naaiv duqv noic mv duqv nor, se daaih haih hungh zoux mbuo gorqv-kaeqv fin-saeng gorngv tov zuqc dorh ndaangc liuz nor, jangx jangx biaa buon naaiv douz daaih hnangv, yie ziouc gaanv tiux bieqc daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, se Tin-Hungh aengx bun qangx duqv zuangx jienv caux mienh lunx mienh fu-sux Tin-Hungh yiem ih muonz oc. Laengz zingh oc, Li aac. Mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh aengx duqv tipv fin-saeng bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv nor, aengx duqv tipv hnyouv qaqv fu-sux Ziouv camv jienv faaux. Laengz zingh fin-saeng oc. Liuz ih hnoi tov bun ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh Li bun ziangh hoc yie. A'hneiv nyei zorqv yie, Kaiv Fuqv fin-saeng, Jiem En fin-saeng benx siang nyei bieqc daaih caux yie mbuo, Guei Sen fin-saeng, Fu-Su fin-saeng, Wuonh Sen Youz, Li caux Naaiv Muoc oc. Mv nzunc nor se gorngv zorqv yietv laanh laanh nor hnamv daaih oix zuqc longc i buon oc. Mbuo nyei mienh camv nyei, Tin-Hungh nyei baeng camv nyei, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Korv-fiqv haic ndaangc norm leiz-baaix maaih naaiv Jiem En fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo cuotv dienx taaih. Wuov norm leiz-baaix yaac mv duqv cuotv, tov zuiz yietc zungv. Liuz ih muonz aengx caux mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv cuotv nzengc. I dauh fin-saeng benx yiem gu'nguaaic dorh mbuo, maaih ndaangc maaih Keiv Fuqv fin-saeng, liuz mbuo yaac duqv hiuv fienx daaih lauh. Haiz gorngv fin-saeng oix bungx buoz mbuo aqv, guangc mbuo aqv. Mbuo hnamv daaih mangc gaax mbuo biaa dauh mbuo ngaengc haic mv muangx gorngv fai? Mbuo Keiv Fuqv fin-saeng cingx daaih mv oix caux mbuo mingh aqv, mbuo mv hiuv nyei. Liuz bun taux Jiem En fin-saeng daaih aengx goux mangc jienv mbuo oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo hiuv duqv gorngv yie laanh fu-sux yienh yietc nyungc mbuo gorngv daaih naaiv nor, gorngv a'jatv a'nziaauc hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv Keiv Fuqv fin-saeng nyei gong camv nyei orqc. Liuz mbuo yaac tov mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih buonc daux gaux weic zingh nyei bou. Fih hnangv nyei zorqv yieqv taux yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Maaih deix za'gengh zuov jienv muangx, maaih deix yie mbuo zoqc norm leiz-baaix mv cuotv hnangv, bungx waac daaih gorngv weic haaix diuc yie mbuo mv cuotv, yie mbuo mv baengh orn fai? Laengz zingh yietc zungv nyei hnyouv, laengz zingh meih mbuo zanc-zanc zuov jienv muangx yie mbuo. Ih muonz naaiv yie mbuo cuotv dauh oc, yie mbuo nzoih gaux lomh nzunc naaiv. Mangc gaax naaiv ziex laanh, hietc laanh, hietc laanh. Tov zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv oc. Yie ganh se yietc norm leiz-baaix jiex daaih fatv-fatv se daaih zoux zuiz nyei gong hnangv lorqc. Liuz ih zanc yie yiem naaiv se jiu-baang doic coqv zoux jienv leiz-baaix biauv. Hnangv naaic yie tov mingh zunh doz tov nyaanh nyei gong se mingh, mbuo Iu-Mienh jiu-baang yie tov wuov haaix norm jiu-baang mienh camv-camv deix yie mborqv fienx mbuox ninh fin-saeng, norm jiu-baang fin-saeng yie tov norm leiz-baaix mingh zunh doz, yie tov nyaanh, tov nyaanh daaih zoux Ziouv nyei biauv. Naaiv se yiem 6 hlaax 7 hlaax nyei gong se yie yietc nzengc nor mingh hnangv naaic nor. Liuz laengz zingh oc, tov gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh Wuonh Doz fin-saeng. Aengx borqv jienv mingh tov bun Ziou Sen fin-saeng oc. Mbuo deix yie mbuo. Laengz zingh oc. Laengz zingh Li bun qangx yie oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en lorqc. Liuz ih muonz nor gengh mbuo mienh bieqc daaih camv nyei orqc, zungv maaih dorngx cuotv fai fin-saeng aac? Fongv nzengc mi'aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih lorqc, maaih nyei. Yie yaac maaih guaix maaih dorngx. Buatc maaih deix zungv cuotv mv duqv naaic, laaic duqv gorngv maaih dorngx mi'aqv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, mbuo ih muonz daaih nzoih nyei, naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac tov zorqv yieqv fin-saeng kaeqv orqc, caux jienv Jiem En fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, Fu-Su fin-saeng, Naaiv orqc, Wuonh Sen caux jienv Li orqc. Hnangv Wuonh Doz fin-saeng gorngv nor, ih muonz nor maaih biaa buon fai orqc, gorngv taux zorqv yieqv mbuo nyei guanh nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih yietc camv nor mbuo haiz gauh bungx duqv laangc fai orqc, mbuo gauh mv gamh nziex. Yie ganh nyei gong nor se yietc norm buoqc zaangc jiex daaih nor se cuotv liuz mbenc sou lo haaix se lo nyanc lo haaix hnangv lorqc, se mv maaih nyungc gong lo haaix camv. Mv baac norm njang hnoi orqc, mv baac yie maaih gong yaac mbenc jienv faaux Thái Nguyên orqc, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh, tov Tin-Hungh dorh jienv yie, bun yie mingh zoux nyei gong haih zoux duqv jiex nor. Yie nyei gong se hnangv naaic oc. Tov ziux ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh fin-saeng oc. Liuz nor tov bun Wuonh Sen gorx oc. Yie buatc a'jang nor buatc gorx jatv camv nyei, yie hiuv duqv gorx maaih nyungc camv nyei oix mbuox yie mbuo nor. Yie tov bun ziangh hoc gorx Sen oc. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic yiem dienx taaih, yiem Facebook, YouTube, gengh longx hnyouv haic mbuo duqv buangh yiem naaiv mienh lunx. Ih muonz gengh buatc hnangv jaax yietc zungv fin-saeng haaix dauh yaac gorngv buatc camv haic, mv hiuv duqv ba'laqc camv haic fai mv longc mienh daaih fai nor, mbuo gengh buatc camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Tov zuiz oc fin-saeng aac, yietc zungv fin-saeng zorqv yietv, maaih i buon nor yie guangc deix i buon zorqv yietv oc. Ninh nor yie bieqc nyei, nyei maaih ndaauv haic. Yietc norm leiz-baaix daaih nor, Mienh nza'hmien buonc yie gengh, yie ganh nyei hnyouv nor, yie gengh a'hneiv haic. Yiem 26 hnyangx duqv mingh doqc sou ziangh mi'aqv. Yie gengh a'hneiv gau, a'hneiv ih hnoi mv haih nzengc. Gengh zien nyei weic zuqc yie hnamv jienv gorngv fin-saeng mbuox yie gorngv meih nor, haih sai duqv jiex aqv. Nor yie duqv a'hneiv jiex liuz, yie gengh haih longx hnyouv gau, yaac a'hneiv nyei mienh heng liuz nor, yie maaih yietc diuh a'hneiv njien-youh nyei, yie oix gorngv mbuox yietc zungv mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh laengz zingh mbuo daux gaux dengv jienv yie, za'gengh caux yie a'hneiv. Naaiv se yietc diuh oc. Jiex daaih nor, njiec mingh nqa'haav hingv, yie mauv jienv caux nyei m'sieqv dorn caangh laangh, taux 23 naaiv ninh yaac daaih caux yie yiem naaiv, daaih caux yie faaux naaiv Thái Nguyên daaih lorz yie. Ninh mbuox yie se, o, ninh leih duqv yie 3 hnyangx aqv, yie doqc ziangx sou aqv. Ninh oix daaih naaiv yiem aqv. Yie yaac mauv jienv oix heuc ninh daaih gauh yiem gau, maiv lorz yie haiz lauh haic aqv. Ziex nyungc gong ninh ganh zoux, fu'jueiv ninh ganh dorh, butv baengc ninh ganh dorh mingh ndie-sai goux. Ninh gengh kouv gau, maaih ih zanc fiev fienx daaih nyiemv mv baac yie mv haih fungc zoux. Nor laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie doqc ziangx sou, yie hnamv daaih norm ziangh hoc horpc haic aqv, bun yie mbuo caux jienv juangc yiem, juangc jienv mangc goux yie mbuo nyei fu'jueiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, yie a'hneiv i diuh yie duqv doqc ziangx sou, aengx nyei m'sieqv dorn aengx aav lamh daaih caux yie yiem naaiv. A'jang Guei Sen fin-saeng yaac gorngv, ninh aav lamh daaih Thái Nguyên, oix heuc ninh dorh jienv deix hmeiv daaih. Fin-saeng, meih daaih lorz yie, meih dorh jienv deix hmeiv daaih oc. Ok, hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv ih muonz gengh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo Ging-Sou fai zingh ginx fai orn waac nyei gouv, duqv mienh muangx mienh zipv yaac duqv orn hnyouv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun Li oc. Laengz zingh Gorx Sen za'gengh hnangv gorngv buatc gorx duqv doqc dorng nor, yaac buatc gorx bungx fangx haaix norm dorngx nor yaac buatc nzengc aqv nor, yie mbuo laengz zingh Ziouv duqv buatc hnangv Ziouv dorh jienv gorx yietc hnoi yietc hnoi liuz, za'gengh buatc aav lamh dorngx mv baac aengx Ziouv aengx mbenc jienv mingh nqa'haav hingv nor, tov Ziouv ganh caux gorx caux gorx nyei hmuangv doic yiem oc. Ih hnoi tov bun ziangh hoc taux fu-sux fin-saeng oc. Tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou oc. Mbuo yaac ziex dauh Ziouv nyei bou nyei juangc jienv bieqc daaih. Tov zorqv yie taux wuov Jiem En fin-saeng ih muonz buoqc siang nyei bieqc daaih caux jienv ninh mbuo juangc jienv dorh, juangc jienv dorh jienv ninh mbuo caux Kai Fuqv fin-saeng, Buonv Douz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux Wuonh Sen, caux Li, caux Naaic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo za'gengh dauh dauh duqv maaih baengh orn ih muonz mbuo duqv daaih nzoih. Laengz zingh Ziouv. Gorngv taux ih ganh nor, yie nyei gong yiem naaiv norm hlaax nor se yie mingh cuotv yiem wuov gorx-kaeqv yiem Nam Nung jiu-baang naaiv njaaux daaih baamh fu'jueiv hnangv lorqc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong kungx njaaux fu'jueiv hnangv. Liuz mbuo yaac muangx ninh mbuo gorngv waac camv gau, mbuo gorngv maiv hingh ninh mbuo. Yiem naaiv njaaux daaih baamh fu'jueiv liuz, dingh gong hnoi yaac fih hnangv nyei duqv nzuonx jiu-baang mingh juangc jienv fu-sux Ziouv liuz, a'hnoi aengx duqv daaux nqaang daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie nyei se ndongc naaic hnangv oc. Tov zorqv yie yietc zungv dongh wuov mbuo mangc jienv dienx taaih, muangx jienv dienx taaih yiem Facebook fai YouTube oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng camv. Ih nor tov bun dorc naaiv oc, dorc naaiv aac. A'hneiv zorqv yie taux mienh muoz-doic yietc zungv oc. Ih zanc maaih mienh muoz-doic mangc mbuo, yie caux mbuo yiem naaiv 100 lengh dauh. Yaac tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng. Ih muonz za'gengh jorm haic, longx hnyouv haic orqc. Jangx taux meih yiemc Ging-Sou gorngv maaih buo diuh hlaang zungv haih dangx. Ih zanc mbuo maaih hietc diuh nor, za'gengh mv haih dangx yaac mv haih dongz aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. a'hneiv haic norm fangx, yaac yie ganh maiv maaih hnyouv camv, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc se longx nyei. Ih zanc nor taux duih mbiungc nyei ziangh hoc oc. Tov Tin-Hungh caux dauh dauh yiem mienh muoz-doic, dongh mangc jienv dienx taaih caux jienv fin-saeng mbuo yietc zungv maaih sin zaangc wangc siangx nor fai, norm joux waac yie haih gorngv zunh, tov sin zaangc wangc siangx. Naaiv oc, hnangv oc, laengz zingh camv oc, Lia. Laengz zingh. Laengz zingh dorc naaiv oc, laengz zingh dorc naaiv. Aengx yietc nzunc laengz zingh mbuo yietc zungv oc, duqv yietc laanh yiem yietc norm dorngx, yietc laanh zoux yietc nyungc, mv baac ih muonz mbuo aengx liouh jienv ziangh hoc jomc jienv duqv buangh yiem naaiv. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, yie gorngv mbenc jienv duqv caux mbuo yiem naaiv, mv baac wuov norm dorngx wuov hnoi nor, yie zungv mbenc ziangx mi'aqv. Mbenc ziangx liuz gorngv oix caux mbuo cuotv aqv. Liuz wuov hnoi nor yie butv yie nyei nyaanh mun, ninh mbuo gorngv cuotv wuov norm nyaanh ong-jomc nor wuov za'gengh mun gau. Wuov yiem norm leiz-baaix nor yie mingh doqc jienv yangh yinh waac yiem wuov maengx dongh hnyouv gorn oc. Nor yie zuqc guangc nyei sou, yie zuqc guangc nyei sou liuz nor mingh wuov ndie-sai dorngx oc, mingh ziux mangc. Ziux mangc liuz ninh mbuo gorngv oix zuqc baeng nor, ninh butv mun daaih nor oix zuqc zorqv ndie daaih hopv. Liuz nor hopv liuz ndie nor cingx longx liuz aengx mingh borqv hoqc jienv. Zien-zien nor njang hnoi yie mbuo sic doqc ziangx lorqc, mv baac ih hnoi nor yaac maaih deix sic cuotv daaih nor, yie mbuo nzuonx naaiv daaih liuz yie mbuo mbenc jienv njang hnoi nzuonx jiex mbong oc, weic zuqc ih hnoi die mbuox fienx gorngv maa mv longx nor, yie njang hnoi yie mbuo nzuonx wuov jiex mbong. Liuz nor yaac tov mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic yie oc. Njang hnoi yie mbuo nzuonx nziouv wuov jiex. Liuz nor laengz zingh Ziouv ziux goux jienv, jiex daaih yie yaac maaih baengh orn nyei mingh doqc sou, ndongc haaix zoux gong yiem jiu-baang yaac longx nyei nor. Laengz zingh Ziouv nyei en nzie jienv oc. Ih muonz borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh nor, tov mbuo mbenc jienv hnyouv oc. Muangx ndau wuov biaa buon gouv fai biaa buon sienx fim jiex fu-sux fin-saeng oc. Ih hitv tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. O, laengz zingh Li. O, gorngv taux gorngv gouv nor, mienh muoz-doic aac, yie za'gengh haiz gorngv gouv la'benx yietc diuh, yie haiz yie mv duqv zipv naaiv nyungc. Maiv haih gorngv gouv. Gorngv cuotv daaih yaac zoux mv bun mienh, zoux bun mienh laaix, mbuo nyei hnyouv hnamv daaih, o, mbuo gorngv daaih nziex daaih oix jatv nyei. Mv baac gorngv daaih mienh mv jatv aqv. Mv baac ih muonz yie mangc yiem wuov YouTube maaih fangx nangh, maaih buatc ninh naaiv benx diuh gouv hnangv lorqc. Yie mbuo lomh nzoih muangx se gorngv ih gorngv daaih maiv benx muangx, mv baac mbuo longc eix leiz hnangv orqc. Yie mangc mangc wuov YouTube ninh maaih fangx nangh, buatc maaih norm gorngv za'gengh buatc longx gau. Maaih dauh mienh, maaih dauh mienh laaix ninh cuotv yiem wuov yietc norm huingx nzueic haic orqc. Ninh gorngv, o, naaiv nyungc-nyungc Ziouv zeix daaih za'gengh dunh yunh nzengc aqv. Liuz yiem wuov ndau lomc wuov, maaih norm gaeng, maaih norm gaeng naaic naaiv dauh mienh gorngv naaic gaax, o, meih buatc yie hnangv haaix nor? Liuz naaiv dauh mienh ninh gorngv gaax, meih nzueic, meih za'gengh nzueic nyei, ziangh sin nziouv maeng nyei. Hnangv naaic nor, naaiv norm gaeng ninh gorngv, yie ganh buatc yie ganh laaix za'gengh mv maaih haaix nyungc ganh nyungc wuov nyungc wuov. Ei mbuo janx-zei waac gorngv mv maaih haaix nyungc đặc biệt. Naaiv gorngv yie se buatc hnangv gorngv zongh horngh hnangv, yaac mangc ganh, ganh mangc ganh yaac maiv maaih haaix nyungc bun mienh oix, maiv maaih haaix nyungc bun mienh mangc, o, mienh za'gengh hnangv gorngv oix mangc jienv mbuo, oix hoqc mbuo wuov. Liuz naaiv norm gaeng ninh ganh hnangv laaic nor liuz, ninh mingh haaix ninh yaac buatc, o, ninh mingh buatc ka'lengc nyungc gaeng, ninh buatc maaih yietc dimv, yietc dimv, yietc dimv maeng, yietc dimv mbiangh, yietc dimv siqv, ninh za'gengh buatc nzueic gau. Ninh oix hnangv laaic gau. Liuz zoux, ninh yaac lorz za'eix nyei ganh goiv yienc ninh ganh. Liuz naaiv norm gaeng se benx gaeng ziangh norm nziouv maeng nyei. Liuz ninh cuotv mingh ninh buatc haaix nyungc ninh za'gengh haiz oix gau, weic zuqc ninh maiv maaih, ninh ziangh dauh nziouv maeng. O, ninh buatc ninh gorngv, Ganh hnangv buatc ninh maiv maaih haaix nyungc ganh nyungc wuov. Liuz ninh naaic taux Ziouv, ninh gorngv, O Ziouv aac, Ziouv meih weic haaix nyungc zeix yie daaih? Yie mbuo ganh buatc, yie ganh buatc yie ganh laaic za'gengh maaih haaix nyungc, za'gengh maaih haaix nyungc ganh nyungc wuov. Liuz buatc Ziouv zeix, Ziouv zeix wuov ganh nyungc gaeng maaih diemv siqv, maaih diemv baeqc, maaih diemv maeng, mv baac yie nor, yie ziangh dauh nziouv maeng, maiv maaih haaix nyungc ganh nyungc wuov. Liuz Ziouv mbuox ninh gorngv, O, yie ngaam goiv yienc meih. Meih maiv dungx nzauh, yie ngaam goiv yienc meih. Liuz naaiv norm gaeng fih hnangv nyei. Ninh aengx mingh aqv. Ninh aengx mingh liuz, jiex mingh ninh aengx mingh buatc, ninh buatc camv nyungc nzueic gau. Ninh buatc sa'bang ndaix wuov nguaaic, ninh yaac hoqc. Ninh zorqv wuov ndiangx-normh daaih zoux benx ndaatv ndaix, mv baac ndaix maiv duqv, ndaix maiv faaux. Hoqc yie faaux hlang mingh ndaix yaac zuqc ndortv njiec. Liuz ninh maaih dauh doic heuc zoux, heuc Gaengh Ben aqv. Yie faan daaih heuc Gaengh Ben hnangv naaic nor. Liuz ninh gorngv, Meih buatc yie hnangv haaix? Naaic wuov dauh ninh gorngv, ninh gorngv, O, yie hiuv mi'aqv. Yie za'gengh maiv maaih haaix nyungc, ganh nyungc maiv maaih haaix nyungc za'gengh bun mienh buatc duqv za'gengh buatc nzueic fai maiv maaih haaix nyungc hnangv naaic. Ninh gorngv, Yie hiuv lorqc, yie hiuv lorqc hnangv naaic. Ninh gorngv, Hnangv haaix nor liuz naaiv norm gaeng ninh mbuo, ninh yaac maaih dauh doic naaiv norm Gaengh Ben naaiv, ninh gan jienv mingh. Ninh gorngv, O, mbuo weic haaix nyungc zanc-zanc nyanc miev? Hnangv haaix nor mbuo oix zoux nyungc ganh nyungc deix ganh dauh maaih bun mienh hiuv duqv hnangv naaic nor. Ninh gorngv, O, mbuo seix nyanc mbaengx gau orqc. Mbaengx za'gengh yietc nyungc kuv nyei nyungc wuov. Ninh mbuo i dauh iu doic, ninh mbuo gorngv hnangv naaic nor. Liuz zoux hnangv haaix nor, nyanc maiv duqv, nyanc njiec hnangv haaix nor, nyaah nauv nzengc aqv. Liuz zoux gau, ninh haiz ninh oix nyei mauv nyei laaix maiv duqv. Liuz ninh aengx naaic Ziouv, ninh gorngv, Ziouv aac, weic haaix nyungc zeix yie cuotv daaih za'gengh maiv maaih haaix nyungc ganh nyungc deix, ganh nyungc deix ninh mbuo maaih deix maaih naaiv nyungc za'eix, maaih naaiv nyungc, maaih wuov nyungc zingh nyeic fai ninh buatc nziouv, ninh yaac buatc nziouv za'gengh henv haic, ninh oix hnangv wuov. Mv baac ninh naaic Ziouv, Ziouv dau ninh gorngv, Yie corc aengx goiv yienc meih. Liuz ninh yaac fih hnangv nyei aengx hluotv cuotv mingh. O, ninh zoux mingh zoux daaih ninh lorz za'eix camv nyei goiv yienc ninh ganh. Ninh buatc guei, buatc guei jiex jauv ninh yaac oix hnangv guei weic zuqc hnangv guei maaih norm wuov heuc njoix, maaih norm njoix orqc, maaih norm kuqv, maaih norm kuqv duih mbiungc ninh, duih mbiungc ninh suqv m'nqorngv bieqc gu'nyuoz liuz ninh benx gorngv, O, yie mingh donx mv baac mingh taux haaix yie nyei biauv yaac yiem wuov waac. Liuz ninh hnangv naaic gorngv liuz ninh yaac fih hnangv nyei oix, o, ninh oix gau, ninh zoux mv baac zoux maiv duqv. Liuz zoux gau ninh gorngv, O, yie za'gengh haiz kouv haic aqv, mau haic aqv. Liuz yie oix njormh aqv. Liuz naaiv norm gaeng ninh bueix njormh, bueix njormh liuz, ninh bueix njormh liuz buatc njormh nyie daaih mv baac buatc lungh maiv njang. Buatc lungh maiv njang ninh ngaengv, ninh ngaengv, ninh heuc ninh nyei doic, ninh gorngv, Meih mingh haaix mi'aqv? Gaengh Ben aac, meih mingh haaix mi'aqv? Hnangv naaic nor. Liuz ninh yaac maiv haiz. Liuz zoux gau ninh haaix nor, ndutv njiec, ndutv njiec daaih ninh nyei norm kuv la'nqoi daaih. O, ninh buatc ninh ganh nzueic gau. Ninh yietc norm gaengh maeng aqv, ninh benx yietc norm sa'bang za'gengh nzueic gau. Ninh maaih diemv, maaih diemv baeqc, maaih diemv maeng, maaih diemv mbiangh hnangv naaic nor. Ninh buatc ninh yaac aengx mbuoqc horngh haic, ninh aengx ndaix duqv faaux hnangv naaic nor. O, ninh buatc ninh za'gengh ndaix duqv faaux, ninh gorngv, O, Ziouv za'gengh goiv yienc yie yietc hnoi yietc hnoi nyei jiex daaih. Hnangv naaic nor yie buatc, o, ninh eix leiz za'gengh longx gau. Ih muonz oix dorh daaih gorngv mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, naaiv diuh gouv za'gengh buatc eix leiz longx gau. Nziex mbuo maaih deix baav Tin-Hungh mbuo laaic duqv gorngv mbuo, o, Ziouv zeix mbuo daaih za'gengh maiv maaih haaix nyungc, jangx gorngv đặc biệt maiv maaih haaix nyungc daaih ganh nyungc ganh zoux bun mienh oix mbuo fai maaih ziex nyungc yaac bun mienh zuotc mbuo. Hnangv naaic mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ninh yietc hnoi yietc hnoi goiv yienc mbuo. Tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei mbuo hnamv nyei jauv nziex maaih deix baav mbuo hnamv dorngc mv baac tov Ziouv dorh mbuo. Liuz Ziouv yaac fih hnangv nyei goiv yienc mbuo yietc hnoi hnoi cing nzengc jienv mingh, dunh yunh jienv mingh hnangv naaic nor oc. Tov laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz juangc jienv muangx, aengx juix ziangh hoc nzuonx bun Li oc. Laengz zingh, laengz zingh wuonh doqc fin-saeng dorh norm gouv daaih, naaiv norm gaengh maeng oc, norm gaengh maeng hoqc buatc haaix nyungc yaac buatc oix hnangv ninh mbuo mv baac gaengh taux ziangh hoc oc, gaengh taux ziangh hoc Ziouv bun ninh goiv yienc nor, ninh gorngv daaih kuh jatv nyei mv baac ninh maaih norm eix leiz longx nyei. Mbuo laengz zingh, laengz zingh wuonh doz fin-saeng duqv dorh norm gouv daaih bun mbuo juangc jienv duqv muangx oc. Ih norm ziangh hoc mbuo bun ziangh hoc mbuo juangc jienv muangx Ziouv nyei waac ih muonz oc. Ih nor tov bun wuov Ziou Sen fin-saeng oc. Duqv dorh Ziouv nyei waac. Wuonh doz fin-saeng mv duqv gorngv gouv fai mv duqv gorngv waac camv fai, yie gorngv wuonh doz fin-saeng gorngv gouv naaic. Gorngv wuonh doz fin-saeng. Gorngv waac, wuonh doz fin-saeng gorngv se nyungc nyei fai oc. Ok, mv bun ziangh hoc wuov Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx oc. Aengx yietc nzunc oc, yietc nzunc tov zorqv yie mbuo nyei guanh caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh mbuo liouh hnyouv zimh mangc muangx, maiv gunv meih mbuo muangx yiem Facebook fai muangx yiem YouTube yaac zeiz oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun meih mbuo caux jienv yie mbuo. Se gorngv meih mbuo mv muangx, mbuo mv mangc nor, yie mbuo cuotv naaiv daaih gorngv fai cuotv naaiv daaih zoux nor mv maaih jaax-zinh oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh en bun meih mbuo corc maaih mienh camv nyei zimh mangc yaac muangx jienv yie mbuo gorngv nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix faam oc, mbuo duqv juangc jienv muangx wuov Zeuz Ong Luoqc mbuo i hmuangv nyei zingh ginx waac. Liuz aqv, ninh duqv gorngv taux zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh mingh douz sou, douz sou ziangx ninh mingh zoux gong, ninh yaac caux jienv ninh nyei doic dongh mv sienx Ziouv nyei mienh wuov. Liuz aqv, caux jienv ninh mbuo zoux waaic sic, buatc mienh zoux haaix nyungc, ninh mbuo, ninh yaac zuotc jienv zoux. Mv baac maaih norm hnoi nor, Ziouv, ninh gorngv Ziouv mborqv njaaux ninh nor, bun ninh butv norm baengc, se aav lamh deix daic mv bei. Liuz ninh buoqc jienv ndie-sai biauv liuz ninh hnamv taux ninh ganh nyei maengc. Ninh hnamv taux gorngv nziex naaiv ih nzunc nor nziex Ziouv mborqv njaaux ninh aqv, weic zuqc ninh laaix ninh zoux nyei zuiz oc. Liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, ninh duqv hnamv nzuonx daaih, liuz ninh daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc caux Ziouv. Liuz ninh ih zanc ninh duqv Ziouv njoux mi'aqv. Liuz ninh ih zanc ninh fungx ninh nyei maengc fu-sux jienv Ziouv mingh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ih muonz nor yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie aengx duqv nzuonx daaih fai caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv oix hoqc fai corng Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc-dauh se gorngv taux yiem wuov E^fe^so Sou oc. E^fe^so Sou 5 zaang 1 mingh lorz 7 yiemc oc. E^fe^so Sou 5 zaang 1 mingh lorz 7 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo lomh nzoih koi daaih juangc jienv mangc mingh yaac duqv nyei. Sou pin yiem wuov 1730 oc. Mv baac se gorngv mbuo koi mv hingh fai mbuo mv maaih Ging-Sou nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. E^fe^so Sou 5 zaang 1 mingh taux 7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc, hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc zieqc bun Tin-Hungh. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux liemh maiv dungx gorngv taux bungx liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien gorngv waac-zaangc fai waac-cou fai haaix nyungc pli pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx bun haaix dauh longc kungx-waac nduov meih mbuo. Se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Hnangv naaic mbuo ndaangc oix juangc jienv corng hoqc Ziouv nyei waac nor, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh njaaux mbuo yiem ih muonz oc. O Ziouv Singx Lingh aac, Ziouv Singx Lingh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih dorh jienv yie mbuo nyei guanh yietc zungv duqv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv taux yiem ih muonz daaih. Ziouv, naaiv se benx meih nyei en, hlo haic nyei en bun taux yie mbuo. Ziouv, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih, oix juangc jienv jiu tong laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Zeiz nyei Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc corng meih nyei waac, dorh meih nyei waac daaih longc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ih muonz oix juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Ziouv aac, tov Ziouv meih bun meih nyei Singx Lingh koi nqoi muangx nyei mienh nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo muangx duqv bieqc hnyouv, bun ninh mbuo mv oix njormh. Ziouv aac, laengz jeiv nyei ih muonz yie zueiz jienv naaiv benx meih maaih-mienh. Tov meih dorh yie, bun yie gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh, gorngv mv pien mv biouv Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc tengx mbuo sienx fim, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih dorh njaaux yie mbuo yiem ih zanc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih muonz yie juangc jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Liuz mbuo hoqc nyei se maaih i ginc. Mv deix i ginc se hungh haic bun mbuo jangx duqv oc. Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux se mbuo zuqc zoux zuangv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux nor, mbuo maiv zoux waaic sic. Hnangv naaic nor se da'yietv ginc mbuo juangc jienv hoqc nyei gorngv taux mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux se oix zuqc zoux zuangv Tin-Hungh. Yiem naaiv da'yietv da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei qiex, zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se Baulo fiev naaiv zeiv fienx, E^fe^so Fienx naaiv, bun taux yiem E^fe^so Zingh nyei Giduc Mienh, heuc ninh mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo se benx Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Fai ganh nyungc gorngv se weic zuqc ninh mbuo duqv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu se ninh nyei dorn-hnamv, daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei singx nziaamv cuotv daaih weic maaiz zuoqc mv deix mienh naaiv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Mv daan kungx duqv benx naamh nyouz hnangv, mv baac duqv benx Tin-Hungh hnamv haic nyei dorn, Tin-Hungh hnamv haic nyei sieqv. Naaiv za'gengh dongh ninh mbuo hnamv maiv zaaic nyei, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic, weic zuqc zuiz-mienh mv haih hnamv duqv taux naaiv. Weic hnangv naaic, mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh fai mouz dauh Giduc Mienh oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, weic zuqc bangc kaux Singx Lingh mouz dauh zungv duqv heuc Tin-Hungh zoux Aa Die, hnangv yiem wuov Lomaa Sou da'betv zaang 15 yiemc nor gorngv. Se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh zoux Die nor, ninh zoux mbuo nyei Die, mbuo zoux ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Dorn sieqv m'daaih oix zuqc zuotc die nyei nyungc zoux mv zeiz? Mbuo maiv haih zuotc baamh mienh nyei nyungc zoux, fai aqv, mbuo yaac maiv haih zuotc ganh nyungc zienh zoux. Hnangv naaic, hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic eix wuov, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Naaiv se Tin-Hungh ganh nyei waac, donv mbuo, njaaux mbuo, heuc mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, mv baac mv dungx zuotc baamh mienh nyei nyungc zoux, weic zuqc baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Nziex maaih mienh oix gorngv mbuo benx baamh mienh. Ih zanc naaiv orqc, mbuo benx baamh mienh nyei, mbuo corc ziangh yiem naaiv seix zaangc nyei. Mbuo daaih yaac benx zuiz-mienh. Hnangv haaix nor haih zoux duqv Tin-Hungh, haih zuotc duqv Tin-Hungh nyei nyungc zoux? Zeiz nyei, mbuo maiv haih zuotc duqv nzengc nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei, dongh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv deix naaic mbuo mv haih zuotc. Naaic kungx Tin-Hungh ganh zoux duqv hnangv. Mv baac Tin-Hungh yaac maiv heuc mbuo zuotc dongh naaic deix jauv. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zuotc nyei jauv se dongh mbuo haih zoux duqv nyei. Hnangv Ziouv Tin-Hungh nor orqc, hnamv mienh, zoux cing-nzengc, maiv zoux zuiz. Aengx maaih ziex ziex nyungc nyei, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuotc. Dongh mv deix naaiv, Ziouv Tin-Hungh yaac ceix ninh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih zoux duqv mingh. Mv zeiz gorngv Ziouv kungx gorngv hnangv fai gorngv cuotv daaih an jienv naaic hnangv. Mbuo daaih mv haih zoux, mv zeiz hnangv naaic oc. Mv deix naaiv mbuo haih zuotc duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo ganh bangc mbuo nyei qaqv haih zoux duqv, mv baac mbuo bangc gaux Singx Lingh mbuo haih zoux duqv nyei. Liuz maaih yietc nyungc za'eix hungh haic nyei bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv oix mbuo zoux nyei, fai mbuo haih zuotc duqv Ziouv nyei nyungc zoux. Se hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc haaix joux waac gorngv oix zuqc, oix zuqc, naaiv se Tin-Hungh heuc mbuo zoux aqv, fai Tin-Hungh heuc mbuo zuotc aqv. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc haaix joux waac gorngv maiv dungx, maiv dungx, naaic se benx Ziouv maiv oix mbuo zoux nyei. Ziouv yaac maiv heuc mbuo zuotc naaiv nyungc zoux. Baulo aengx kuinx ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Baulo heuc sienx Yesu nyei mienh yiem E^fe^so Zingh zoux nyei nyungc-nyungc sic. Nyungc-nyungc sic eix leiz se hnangv haaix? Nyungc-nyungc sic se maaih eix leiz gorngv yietc zungv sic aqv, fai nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo zoux nyei aqv. Mv zeiz deix baav sic hnangv, mv baac nyungc-nyungc fai aqv benx maanc sic oc. Yietc zungv ninh mbuo zoux nyei oix zuqc hnamv mienh. Hnamv mienh se hnangv haaix nor hnamv? Hnamv mienh se hnangv haaix nor hnamv? Ziouv nyei waac ganh gorngv yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 mingh taux da'7 yiemc gorngv mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh. Yietc zungv mbuo nyei waac naaic oc, yietc zungv mbuo nyei waac naaic zungv maaih yiem Ging-Sou nzengc. Mv baac yiem deix mbuo doqc Ging-Sou nyei fai mv doqc? Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou naaic mbuo mv haih fai mv hiuv, yaac mv haih zoux ei Ziouv nyei waac, mv haih zuotc haaix nyungc oc. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac nor, mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 mingh taux da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh oc. Da'4 yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv jiex jiex siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Naaiv se Baulo oc, Baulo gorngv taux mbuo Giduc mienh hnangv haaix nor haih hnamv mienh. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Ziouv nyei za'eix fai oix zoux ei Ziouv nyei za'eix nor, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Yiem Ging-Sou maaih dongh wuov mbuo oix naaic nyei waac naaic, maaih yietc zungv maaih nzengc oc. Baulo heuc mbuo zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo nor. Giduc hnamv mbuo naaiv nyungc hnamv nor se mbuo mv haih saauv duqv, mbuo yaac mv haih ndorqc duqv, fai mbuo yaac mv haih funx jaax-zinh. Weic haaix diuc? Yesu Giduc hnamv mbuo naaiv benx lengc jeiv nyei hnamv. Lengc jeiv nyei hnamv. Ninh hnangv haaix nor hnamv? Ninh hnamv gau mbuo oc, ninh zungv siev ninh ganh nyei maengc daic weic mbuo. Maiv gunv mbuo benx zuiz-mienh mv baac ninh hnamv haic mbuo. Mbuo maiv puix duqv mv baac ninh corc hnamv. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei hnamv oc. Dongh wuov mbuo hnamv maiv zaaic nyei hnamv. Giduc nyei hnamv se benx dunh yunh nyei hnamv. Ih zanc hnoi nziex mbuo hnamv mienh, mbuo mv zuqc daic weic ganh dauh, mv baac mbuo nyei hnamv, mv baac mbuo zuqc hnamv mienh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Yesu ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv bun taux mbuo nor, mbuo yietc zungv baamh mienh mbuo mv haih duqv njoux. Weic zuqc hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Gong-Zoh wuov oc, cuotv liuz Ziouv Yesu nor, mv maaih ganh diuh jauv haih bun mbuo mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Eix leiz se cuotv liuz Ziouv Yesu, mv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih duqv njoux aqv. Mbuo haih hnamv mienh, mbuo haih hnamv mienh duqv. Naaiv se weic zuqc mbuo ganh ndaangc oc, mbuo zuqc hnamv, mbuo oix hnamv mienh nor, fai mbuo haih hnamv duqv mienh nor, ndaangc mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo haih hnamv duqv mienh se weic zuqc mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn yiem haaix daaih, mbuo yaac maiv haih hnamv. Se gorngv mbuo maiv duqv hnamv ndaangc nor, se gorngv mbuo mv duqv hnamv ndaangc nor, mbuo yaac maiv haih hnamv. Se gorngv mienh mv hnamv mbuo, pou-tong mbuo baamh mienh oc, se gorngv mienh mv hnamv mbuo, mienh zoux doqc bun mbuo, mienh daanh mbuo, fai mienh lorz sic daaih hoic mbuo nor, mbuo mv haih hnamv mienh. Mv baac oc, se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv ndongc haaix hlo bun taux mbuo, maiv gunv mbuo corc benx zuiz-mienh, Ziouv laengz daic weic mbuo. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv, zien-zien Ziouv nyei hnamv nor, mbuo cingx haih hnamv duqv mienh. Naaiv se dongh wuov mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx gorngv, mienh hnamv mbuo, mbuo hnamv mienh, mienh mv hnamv mbuo, mbuo mv hnamv mienh. Naaiv se hungh haic fai benx pou-tong nyei bun mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, mbuo benx Tin-Hungh nyei sieqv. Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn se Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh se zoux gorn hnamv mienh. Mbuo duqv ninh hnamv mbuo ndaangc liuz aqv, mbuo hnangv haaix, mbuo yaac oix zuqc hnamv mienh. Naaiv se Ziouv ganh nyei waac fai Ziouv ganh nyei lingc heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv benx lingc nor, mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux aqv, hoqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv jiez gorn, mbuo mv zoux haaix nyungc naaic, mbuo mv haih. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh tengx jienv mbuo, yietc hnoi mbuo hnamv deix, yietc hnoi mbuo hnamv deix nor, maanc-maanc mbuo ziangh haaix mbuo hnamv mienh zungv hiuv oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv mienh mv baac mbuo mv zoux yietc nyungc bun cing gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac mv zoux haaix nyungc hnangv naaic nor, bun cing gorngv mbuo nyei hnamv naaic mv zien, mv zien oc. Hnangv Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv ninh hnamv mbuo, ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc, se ninh bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Naaiv se ninh biux mengh ninh nyei hnamv aqv. Liuz mbuo yaac zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Liuz aqv, da'nyeic ginc mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux se mbuo maiv dungx zoux waaic sic. Yiem da'faam mingh taux da'cietv yiemc oc. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux, liemh maiv dungx gorngv taux buangh liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien gorngv waac-zanc, fai aqv waac-cou, fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Meih mbuo zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngc baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx bun haaix dauh longc kungx-waac nduov meih mbuo, se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic, maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Naaiv se Baulo gorngv mengh nyei mbuox E^fe^so Zingh nyei Giduc mienh, yaac kuinx ninh mbuo maiv dungx zoux. Mv daan maiv dungx zoux hnangv, mv baac liemh maiv gorngv taux, liemh maiv nzamc taux. Weic naaiv deix sic naaiv se mv zeiz Tin-Hungh oix mbuo Giduc mienh zoux nyei, yaac maiv zeiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuotc nyei buonc. Yesu Giduc yaac maiv zoux naaiv buoqv sic fai mv zoux naaiv deix sic. Naaiv deix yietc zungv waaic sic naaiv se benx ndaangc hingv dongh mbuo zuiz-mienh, mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc wuov, mbuo zoux jiex daaih. Mv baac ih zanc dongh Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun ninh mbuo naaiv, nzunc baav oc, ninh mbuo benx Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mv baac nzunc baav ninh mbuo corc gorngv taux mv deix sic, fai aqv ninh mbuo zoux jienv mv deix sic, corc zoux jienv mingh, mv gaengh dingh. Hnangv naaic Baulo hiuv fai Baulo duqv haiz fienx liuz, ninh fiev mv zeiv fienx mingh donv ninh mbuo. Bouh tong nor se gorngv mv maaih sic naaic, mv maaih haaix dauh fiev donv oc. Nzunc baav nor maaih sic, Baulo cingx fiev daaih donv fai aqv, dangv jienv mbuox ninh mbuo ndaangc oc. Buangh liouh sic fai maiv cing-nzengc nyei sic fai mauv ga'naaiv, kuanv tien gorngv waac-zanc waac-cou fai pa'li pa'laaix nyei waac naaiv, nzunc baav ninh mbuo corc zoux jienv mingh mv gaengh dingh oc. Liuz Baulo cingx fiev mv zeiv fienx, mv zeiz kungx donv hnangv, kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo zuqc nzuonx daaih, daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, Baulo cingx kuinx ninh mbuo, donv ninh mbuo nzuonx daaih, mv zeiz nor, mv zoux horpc Ziouv nziouv nor, zuqc Ziouv dingc zuiz oc. Heuc ninh mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, maiv zeiz zuotc baamh mienh nyei nyungc zoux. Naaic deix yietc buoqv sic naaiv fai deix sic naaic, nzunc baav ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv ninh mbuo ganh zoux jienv daaih, fai aqv nzunc baav zuotc mienh nyei nyungc zoux. Oix zuqc dingh njiec aqv, maiv zeiz zoux jienv mingh aqv. Goiv hnyouv se hnangv naaic oc. Hiuv duqv zuiz liuz oix zuqc dingh njiec, mv zoux jienv mingh. Mv zeiz gorngv hiuv duqv baamz zuiz mv baac corc aengx zoux jienv mingh. Naaic se benx mv gaengh goiv hnyouv nyei mienh oc. Hnangv naaic Baulo heuc ninh mbuo maiv zoux jienv naaiv buoqv sic mingh aqv. Baulo mv daan kungx donv ninh mbuo, mv baac ninh yaac gorngv zaqc nyei bun ninh mbuo wuov deix mienh hiuv duqv gorngv zoux waaic nyei sic nyei mienh, ninh mbuo naaic deix zuiz nyei gong-zinh naaic oc, yietc buoqv waaic sic naaic se zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zoux naaiv deix sic nyei mienh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv, yiem da'hmz yiemc borh wuov oc. Naaiv se Baulo mbuox ndaangc ninh mbuo. Se gorngv mbuo hiuv liuz mbuo corc zoux nor, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei sic. Da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc hnangv gorngv, maiv dungx bun haaix dauh longc kungx-waac nduov meih mbuo. Se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Se gorngv mbuo mv hnamv longx fai mbuo mv zaah mangc longx nor, nzunc baav mbuo laaic gorngv mbuo mv caux mv gaengh sienx nyei mienh zoux doic. Maaih mienh camv nyei Giduc mienh oc, maiv zeiz sienx nyei mienh, ninh mbuo zuqc oc, ninh mbuo zuqc maiv sienx nyei mienh nduov ninh mbuo baamz zuiz, zoux waaic sic, dorngc zuiz caux Ziouv oc. Weic hnangv naaic Baulo kuinx ninh mbuo maiv dungx caux naaiv nyungc doic, fai maiv dungx caux naaiv nyungc doic dongh hnyouv, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Se gorngv haaix dauh muangx mienh nduov baamz zuiz nor, Ziouv nouz haic naaiv deix mienh. Ziouv nouz nor, Ziouv hnangv haaix? Ziouv yaac oix dingc zuiz. Ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei mienh luoqc mienh, mv joux waac nor ninh mbuo benx zuotc nzuih nyei waac, mv baac ninh mbuo gorngv daaih hnangv doix mbiaangc nyei yiem jienv ninh mbuo nyei nzunc maengx oc. Ninh mbuo gorngv, mbuo corc lunx nyei nor, haaix nyungc zoux bun mbuo njien-youh nor, mbuo dorh daaih zoux da'yietv. Bun cing gorngv haaix nyungc mbuo lunx, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc naaiv, haaix nyungc zoux bun mbuo njien-youh a'hneiv nor, mbuo zuqc zoux wuov nyungc wuov. Naaiv se benx mv sienx Ziouv nyei mienh lunx mienh nyei waac, fai aqv naaiv benx waac-nduov, fai benx kungx-waac, benx baeqc waac nduov mienh hnangv. Naaiv haih nduov duqv zuqc sienx Yesu nyei mienh lunx mienh camv nyei. Se gorngv mienh lunx mienh mv hiuv duqv Ging-Sou, mv hiuv duqv Ziouv nyei waac longx liuz aqv, cuotv mingh caux jienv doic zoux gong fai liuz aqv, zuqc ninh mbuo doic nduov ninh mbuo nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo. Mbuo caux maiv sienx nyei mienh zoux doic duqv nyei, mv baac mbuo maiv caux ninh mbuo zoux waaic sic. Jangx jienv oc, mbuo caux ninh mbuo zoux doic duqv nyei, mv baac mbuo maiv zeiz caux ninh mbuo zoux waaic sic. Fai aqv, mbuo maiv caux ninh mbuo baamz zuiz, mbuo yaac maiv caux ninh mbuo dongh hnyouv. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux doic aqv. Mv dungx zoux doic naaiv se gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx dongh hnyouv caux ninh mbuo zoux waaic sic. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo mingh nimc ga'naaiv liuz aqv, duqv daaih nor bun nqoi, mbuo yaac mv mingh. Fai aqv, ninh mbuo heuc mbuo mingh njien-youh nyei dorngx, hopv diuv nyei dorngx, fai aqv, hiaamx sin nyei dorngx, mbuo yaac mv mingh. Ih zanc mienh lunx mienh hungh hec bieqc mv deix jauv haic, weic zuqc naaiv benx njien-youh nyei jauv, benx mbuo sin zaangc oix nyei jauv. Mbuo nyei m'zing buatc, mbuo nyei hnyouv hanc, mbuo daaih oix haic aqv. Weic hnangv naaic, mbuo hungh hec nyei zuqc nduov, lengc jeiv benx mienh lunx mienh oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, mbuo benx Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo nyei Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mv daan mbuo naaic hnangv, Yesu Giduc siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih. Liuz se gorngv mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo hnangv haaix nor fungc oix mingh zoux waaic sic, hnangv haaix nor aengx mingh zoux zuiz. Zinh ndaangc mbuo lorz jauv cuotv zungv cuotv mv duqv, mv baac laengz zingh gau Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. mbuo biaux ndutv zuiz, mbuo leih ndutv mienv nyei buoz-ndiev. Wuov nyungc weic haaix diuc mbuo aengx daaux nqaang mingh zoux hnangv zinh ndaangc? Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hnamv longx nyei taux Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac naaiv se benx zien leiz, benx longx haic nyei waac. Cuotv liuz Ging-Sou benx Ziouv nyei waac nor, maiv maaih ganh buonv sou, fai maiv maaih ganh dauh zienh oc, cuotv liuz Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc maaih mienh sienx ninh mbuo nyei zienh zaangc ziex ziex nyungc, mv baac maiv maaih yietc dauh mienh gorngv taux ninh mbuo nyei zienh hnamv ninh mbuo. Zinh ndaangc yie haiz yie die maa mbuo gorngv oc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv, ong-gux mbuo zaangc mienv, mv haiz jiex gorngv ninh mbuo mienv hnamv ninh mbuo. Mv baac kungx haiz gorngv mienv naaic zoux cunv, mienv zoux doqc ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaiv haiz, mbuo nyei Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Naaiv mbuo lorz duqv buatc mv dauh Tin-Hungh naaiv gengh longx haic aqv. Yiem mbuo nyei maengc nor mv maaih ganh dauh zienh fai mv maaih ganh dauh Ziouv aengx gauh longx mbuo mv dauh Ziouv aqv. Hnangv naaic oc, mbuo oix zuqc faix fim mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic caux mbuo gorngv nyei waac yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv doix Tin-Hungh maaih jienv, ih zanc mbuo maaih phone oc, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc maaih phone. Ninh siou jienv mbuo nyei fangx mbuo gorngv nyei waac yiem naaiv seix zaangc. Ninh siou nyei yaac yietc liuz mv haih buangv oc, mv maaih sou maux. Liuz, Tin-Hungh taux setv mueiz nyei hnoi, ninh oix siemv dingc mbuo mouz dauh baamh mienh nyei zuiz. Maiv gunv sienx nyei mv sienx, Tin-Hungh yaac oix siemv nzengc. Jangx jienv oc. Maiv gunv mbuo zoux nyei sic, ndaamv muonz zoux nyei sic, mv maaih mienh buatc nyei sic, mbuo ganh bingx jienv laaic duqv gorngv kungx mbuo ganh hiuv hnangv, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Da'yietv mbuo hiuv, nyeic daaih Tin-Hungh hiuv, Saadaan, nzunc baav Saadaan zungv hiuv nyei. Mv baac Tin-Hungh hiuv jienv mbuo zoux nyei sic nor, mbuo hnangv haaix nor bingx duqv jienv? Taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix siemv mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei zuiz. Ninh oix ziux hnangv faang-nangh nor cuotv daaih. Wuov nzunc hnoi mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv, dongh mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaiv baamh gen naaiv. Hnangv yiem Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc caux 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 10 yiemc gorngv mengh mengh mbuox mbuo gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix siemv, oix dingc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc naaiv mv gaengh taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh corc hnamv meih mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh mv gaengh liemh zeih dingc zuiz oc. Mbuo mv dungx gorngv, fai mbuo mv dungx laaic Ziouv nyei waac, fai la'guaih gorngv, Ei, naaiv mbuo sienx daaih duqv 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx, mv buatc Ziouv nzuonx, nziex mv maaih Ziouv lorqc. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic da'faanh mienh mv buatc, hungh jaa mv buatc nor, mbuo gunv zoux aqv. Buatc mienh zoux haaix nyungc lorz nyaanh hungh heic nor, mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc, liuz aqv mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Zeiz nyei lorqc, nyungc baav mbuo haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac dongh wuov mv benx nyei sic mbuo yietc liuz cin-maanc mv dungx zuotc oc. Zeiz nyei mbuo mouz dauh mbuo benx zuiz-mienh. Liemh ih zanc mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo yaac benx zuiz-mienh mv baac duqv Ziouv njoux mbuo daaih hnangv. Hnangv naaic, mbuo maaih qangx mbuo corc haih baamz zuiz dorngc Ziouv nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei laengz nyei waac gorngv yiem wuov 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc Ziouv mi'aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv, liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc baeqc baeqc nyei guangc mbuo nyei zuiz, aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih, mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv, liuz mbuo mv zuqc dingc, mbuo mv zuqc ninh dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Maiv maaih haaix dauh zienh hnamv mbuo ndongc mbuo nyei Ziouv hnamv mbuo. Weic zuqc hnangv mienv oc, se gorngv mbuo la'guaih zoux sic nor, baamz zuqc ninh nor, ninh dingc mbuo nyei zuiz liemh zeih aqv. Ninh mv hnamv oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc taux mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, weic zuqc naaiv Tin-Hungh se benx mbuo nyei Aa Die, benx dorh jauv mbuo dauh oc. Liuz mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Liuz mbuo zuqc, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc zuangv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv ni. Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux se mbuo mv zoux waaic sic, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mbuo yaac maiv zoux jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc Ziouv nor, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih nyiemc zuiz bun Ziouv. Se gorngv mbuo corc zoux jienv sic hnangv zinh ndaangc maiv gaengh sienx wuov nor, naaiv se zoux zuiz oc. Liuz mbuo yaac zuqc guangc njiec, dingh njiec, mv zuqc aengx zoux jienv mingh oc. Liuz mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Liuz mbuo nzuonx daaih caux Ziouv zoux horpc. Hnangv naaic tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx jienv mbuo dauh dauh haih zoux horpc yaac yangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liuz yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh zanx jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv, mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac siepv haic. Nzunc baav mbuo jangx duqv norm baav ziangh hoc fai aqv yietc muonz fai aqv ziex hnoi. Hnangv naaic tov Ziouv Singx Lingh zanx jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv oc. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei bou, Ziouv Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac ih muonz daaih bun taux mbuo. Ziouv nyei waac za'gengh mbuox mbuo gorngv oc, mbuo benx ninh hnamv haic nyei naamh nyouz. Maiv gunv Ziouv nyei waac bun taux naaiv mbuo gorngv taux E^fe^so wuov jaax lungh ndiev, ninh mbuo sienx, yiem sienx nyei mienh yiem wuov jaax lungh ndiev mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc oc, bun taux wuov jaax lungh ndiev yaac bun taux mbuo ih jaax. Liuz nor, Ziouv nyei waac za'gengh longc haic bun mbuo hiuv duqv mbuo benx, mbuo haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz laaix se weic Ziouv nyei en hnangv. Hnangv E^fe^so zeiv fienx za'gengh longc haic oc, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz se weic Ziouv nyei en. Ninh ginv mbuo yiem wuov, ninh ginv mbuo daaih, liuz ninh bun ninh nyei Dorn hnamv daic weic mbuo, aengx bun Singx Lingh njiec gapv jienv yienx bun cing mbuo benx ninh nyei mienh. Liuz hnangv naaic, bun mbuo hiuv duqv mbuo benx ninh nyei mienh liuz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh weic puix Ziouv nyei en yiem seix zaangc. Liuz Ziouv nyei waac yaac bun Ziouv nyei bou ih muonz dorh Ziouv nyei waac bun taux mbuo oc, mbuo benx ninh njoux cuotv daaih nyei mienh, njoux yiem wuov hmuangx cuotv daaih yiem njang. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh weic puix Ziouv nyei en, muangx Ziouv nyei waac hnangv Ziouv njaaux mbuo oix zuqc hnamv mienh, hnamv Ziouv, hnamv mienh. Naaiv yaac benx Ziouv nyei lingc oc. Liuz mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc maiv zoux zuiz. Liuz se gorngv mbuo zoux nor, hnangv Ziouv nyei waac ih muonz gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zoux maiv cing-nzengc nyei sic fai ba'li ba'laaix nyei sic nor, mbuo maiv haih maaih buonc duqv caux, maiv haih maaih buonc yiem wuov tin-dorngh oc. Laengz zingh Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun taux mbuo ih muonz. Ih hitv bun ziangh hoc mbuo dauh dauh yiem naaiv, haaix dauh zipv duqv Ziouv nyei waac nor, oix mbuox deix nor, gunv gorngv oc. Ninh mangc gaax bun haaix dauh nor, ndau wuov mbaih jienv mingh maah. Bun wuov doz fin-saeng ndaangc fai? Bun siang fin-saeng bieqc daaih, bun siang fin-saeng mbaih jienv mingh. Siang fin-saeng zuqc hoqc ndaangc oc. Ok, hnangv naaic yie gorngv ndaangc maah, fin-saeng naaic, mv haih fungc zoux nor zuqc gorngv ndaangc lorqc, ninh mbuo lunx baan mv kangv. Laengz zingh fin-saeng oc, ndau wuov Guei Sen fin-saeng oc, ndau wuov taan Ging-Sou longx haic. Yie zuoqc duqv i joux waac oc, i joux waac. Da'yietv joux se ndau wuov zuotc oc. Da'nyeic joux se guangc. I joux waac yie zuotc hoqc hiuv yie muonz oc. Oix zuqc ndau wuov zuotc longx nyei oc, fai zuotc kuv sic, zuotc kuv sic mbuo zuotc Tin-Hungh. Yie oix zuqc guangc se hnangv jangx guangc waaic sic oc. Zuqc jangx zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo loz-hnoi mbuo zoux waaic, mbuo sienx Ziouv daaih nor mbuo zuqc zuotc kuv sic. Dongh loz nyei nyungc waaic wuov deix mbuo manc-manc guangc jienv mingh, zuqc guangc taux nzengc. Yie zuotc duqv i joux hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Zuotc kuv sic, guangc waaic sic. Zuqc guangc ndaangc se daaih zuotc nqa'haav, maiv naaic zuotc liuz zorqv guangc guangc. Guangc ndaangc. Hnangv nor mbaih yietc duqv nyei lorqc, duqv i joux gaax. Aengx maaih haaix dauh oix gorngv nyei fai oc, tov bun wuonh doz fin-saeng oc, mbuo nyei ziangh hoc jiex jienv mingh aqv. Yie oc, ok. Yie haih duqv yietc joux longx haic se gorngv taux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, Ziouv buatc, mbuo hiuv. Se gorngv mienv maaih nzunc hiuv, yie hnamv daaih mienv nor zanc-zanc hiuv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei yietc kang sic naaic, maiv gunv gemh ndongc haaix, doix jangx saeng gorngv oc, gemh ndongc haaix mv baac maaih Tin-Hungh hiuv, maaih Tin-Hungh buatc, maaih mienv hiuv, mbuo ganh yaac hiuv. Naaic maiv haih bingx duqv haaix dauh orqc. Naaiv se yie zuotc duqv yietc joux yiem ih muonz. Hnamv daaih coux maiv ndongc haaix camv liuz tov bun ganh dauh oc. Aengx maaih haaix dauh nyei fai oc? Tov bun Wuonh Sen gorx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh liuz bun qangx. Ih muonz mbuo yaac duqv haiz Ging-Sou longx haic. Yie ganh nor duqv i joux hnangv fin-saeng gorngv, mbuo haih caux ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv caux ninh mbuo baamz zuiz. Nor yie haiz mv deix i joux waac nor, tov Tin-Hungh borng yie nyei maengc nyei qaqv. Mbuo maaih doic camv nyei. Ninh nor, Yesu yaac gorngv yiem Yo^han Sou oc, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo mv zeiz baamh gen nyei mienh. Yie mv hiuv duqv gorngv anh em ở trong thế gian nhưng không thuộc về thế gian. Yie mv hiuv duqv gorngv duqv mienh naaic dih zuqc mv zuqc mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv yie ganh. Yie maaih doic camv nyei, mv baac yie haih caux nyei, mv baac mv caux jienv ninh mbuo zoux zuiz, zoux dorngc, zoux bun mienh ndiev ndorpc, wuov mangc dorngc, bieqc hnyouv dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se yie duqv hnangv naaiv. Laengz zingh gorx suonv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Ih hnoi ih mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex jienv mingh aqv nor, mbuo bun ziangh hoc mangc deix wuov mienh muoz-doic bungx fienx oc, comment daaih nor. Mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc daux gaux fai nor mbuo juangc jienv mangc oc. Ih hnoi tov fu-sux fin-saeng oc, tengx doqc oc. Doqc nyei oc. Mv dauh nor daaih fu-sux fin-saeng hnangv doqc aqv oc. Mv dauh nor ndongc wuov doic liuz lakv oc. Ninh gorngv, ninh gorngv ih muonz za'gengh haiz longx hnyouv haic duqv buatc fin-saeng mbuo hiepc laanh yiem naaiv nor. Ninh gorngv buangv nzengc yiem naaiv ndau wuov computer jor caux ndau phone nyei jor nzengc. Ninh gorngv buatc longx hnyouv haic oc. Mv dauh naaiv hnamv daaih maaih dauh mangc gaax ninh yiem YouTube fiev daaih mv dauh yiem YouTube oc. Sun saeng doqc. Yie tov doqc oc. Yie yaac maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc Nyungc Makv fai Martin Se Jauv nor. Liuz ninh gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn, Yesu, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, dorh zieqc fin-saeng gorngv duqv mengh Ging-Sou nyei waac, yangh muangx mengh yiem France. Orv, wuov dauh heuc Muangx Mengh orqc, yangh Muangx Mengh yiem Faac Guoqv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dorh lai fai naaiv haaix? Lai nyaanh fai? Ninh gorngv, laengz zingh Guei Sen nyei Ging-Sou waac tengx duqv yie camv haic. Ninh gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh. Ninh fiev daaih i nzunc oc, naaiv maaih nzunc nyei naaiv. Naaiv benx dauh nzunc oc. Ninh gorngv, zorqv yie yietc zungv taux hitv dauh fin-saeng oc. Ninh gorngv ziex dauh fin-saeng oc. Liuz, tov Ziouv ceix fuqv ceix cong-mengh bun dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh. Naaiv dauh, ninh nyei mbuox heuc nyungc, Dorh Yienx oc. Ninh gorngv, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor oc, fih hnangv nyei mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dauh heuc Bungx Kaeqv oc, ninh zanc-zanc bungx mba'nziu daaih, daaih ninh mv mbienc fiev nzaangc nor, ninh gorngv, ninh bungx mba'nziu daaih camv nyei oc, laengz zingh camv. Dauh heuc Kaeqv oc. Mv deix maaih dauh. Wuov dauh heuc Nzungx, ninh mbuox heuc Nzungx, ninh gorngv, Sen fin-saeng aac, bun bun yie tov, nziex tov wuov deix wuov sou bieqc daaih juangc jienv bieqc guanh ninh gorngv hnangv naaic nor. Se gorngv oix bieqc guanh nor, da'nyeic nzunc fai bieqc ndau wuov Zoom mv bung oc, bieqc mv bung nor mv haih bieqc, bieqc StreamYard nor mv haih bieqc. Mv zeiz mv haih bieqc, bieqc liuz mv haih cuotv. Se mangc gaax. M'dauh ninh gorngv dingh mienh mbaakv naaiv, mv hiuv duqv ninh nyei mbuox haaix, ninh gorngv, Aamen, laengz zingh fin-saeng oc. Ninh fih hnangv laengz zingh. M'dauh heuc Meix Lai ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh mienh lunx tengx yie nyei dorn daux gaux weic ninh oc zoux nyei sic mv benx, tov Ziouv tengx oc. Maiv duqv mbuo jangx jienv daux gaux weic naaiv dauh Meix Lai, daux gaux weic ninh dorn. Bun ndau wuov Ziouv en fin-saeng tengx jangx jienv maah. Ndau wuov Meix Lai tengx daux gaux weic. Mv dauh dauh yienc aengx fiev nzunc daaih. Yie tov doqc. Yie tov Giduc Yesu ceix en ceix fuqv, ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv oc. Laengz zingh oc, yie fih hnangv nyei tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun dorc. Dauh Fu Waac fin-saeng yiem ndau wuov Seattle oc. Fu Waac fin-saeng ong fiev daaih ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv njiec mienh gorngv nyei, mienh gong nyei gong oc. Hnangv yaac fih hnangv nyei tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng ong. Naaiv dauh heuc Mbaanh Zuangx oc, ninh gorngv, yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo maaih dauh fin-saeng yiem naaiv dienx taaih, tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv camv-camv nyei oc. Liuz aac, yie dorc fai mingh caux meih mbuo buoqc zaangc nyei wuov deix jangx mv daaih. Yie maiv nangc mengh baeqc ninh nyei nzaangc, ninh gorngv yie jiex jauv fai heuc naaiv yie mv daaih hnyouv maiv henh yietc deix. Yie oix tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie hnangv haaix nor hungh jaa nyei hnyouv mau bun yie mingh buoqc zaangc. Nziex daaih maaih ziex nyungc nyei kuonx hnyouv fai hungh jaa maaih ziex nyungc nyei daaih laanh fai hnangv haaix nor wuov. Fih hnangv nyei mbuo jangx jienv daux gaux weic. Liuz naaiv dongh ndau wuov dauh dorc fai muoc, meih nyei dorc mv bei lorqc, benx meih nyei muoc. Zeiz nyei, dongh muoc ninh mbuo jiex zoux gong liuz nor, mv hnangv haaix, mv zorqv duqv cie daaih naaiv, lorz duqv dorngx buoqc zaangc orqc. Ok, hnangv nor daux gaux weic ninh, ninh zanc-zanc mangc dienx taaih ninh oix mingh buoqc zaangc nyei mv baac mv mbienc, mv mbienc mingh. Se Liuz caux ninh jiu tong haaix daux gaux weic maah, daux gaux weic ninh oc. O, naaiv dauh heuc Ndangc Baaux orqc, ninh gorngv, Zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Ih muonz fin-saeng mbuo gengh camv dauh nyei orqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh oc. Ih muonz mbuo duqv maaih qangx nyei daaih duqv nzengc daaih juangc jienv cuotv naaiv. Fin-saeng naaiv dauh nyei mbuox heuc nyungc? Naaiv dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv fiev daaih. Dorh liuz orqc, ninh gorngv, Zorqv yie hietc dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun yietc zungv mienh lunx mienh, dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Nor fih hnangv nyei laengz zingh dorh liuz orqc, laengz zingh Ziouv. Mv daaih benx ndie-sai oc, ndau wuov Ma'natv oc, ndie-sai Ma'natv. Maaih mienh mbuox yie lorqc la'kuqv. Yie tov doqc ninh nyei fienx oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv tipv qaqv yaac ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix qaqv. Ga'ndiev maaih deix dongh dauh za'gengh oc, dauh ndau wuov heuc Yangh, Yangh Wuonh Haengh oc. Yangh Wuonh Haengh ninh nyei janx mbuox heuc, ninh nyei mbuox heuc Gorx Nzu, ninh Nzu oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei bou mouz laanh haih dorh mienh lunx lorz buatc Ziouv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Dangc Wuonh Fin oc, ninh gorngv, Laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc. Wuonh Cin daaih yiem ndau wuov Naa Gaa wuov saah? Se naaiv? Se oc, yiem wuov Bắc Kạn wuov fin-saeng. Wuonh Fin yiem Bắc Kạn dauh. Ok. Da'yietv jiex norm domh leiz-beiv mbaengx wuov. Yie mbuox ninh goux longx nor leiz-beiv oc. Zeiz lorqc. Ninh maaih norm leiz-beiv gengh hlo haic, lomh jiu-baang hlo, ndipv jienv jiu-baang ga'hlen. Yie haiz ninh mangc longx nor leiz-beiv duqv bun janx daaih nimc, janx daaih hopv mingh aqv. Ok, nor se nzengc mbuo naaiv. Liuz, dorh nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh, laengz zingh fu-sux fin-saeng tengx mbuo doqc lorqc. Ih hnoi norm ziangh hoc bun Jiem Eiv fin-saeng oc, tengx mbuo daux gaux weic ih muonz liuz nor mbuo daux gaux dingh. Ndau wuov liemh daux gaux dingh fai? Hnangv naaic nor se ndau wuov za'gengh longc hnyouv haic oc, mienh muoz-doic aac. Ceng Tin-Hungh weic mienh lunx mienh nyei gong nqoi hnyangx jangv jienv mingh, yaac caux jienv jorm hnyouv ih muonz za'gengh haiz dienx taaih jorm nzengc oc. Ninh hnamv daaih mv daan dienx taaih jorm hnangv liuz nor, yaac aengx jorm taux mbuo mienh lunx mienh yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, yiem Zong Guoqv oc. Hnamv daaih Tin-Hungh ganh nyei za'eix oix longc mienh lunx mienh weic hnangv Janx gorngv oc, mienh lunx mienh se benx ndau wuov wuov ndaangc hingv nyei qaqv oc, jiu-baang nyei qaqv fai mbuo mienh nyei qaqv se yiem mienh lunx mienh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv haaix oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux. Mbuo oix daux gaux weic Maiv Lai oc. Maiv Lai nyei dorn yaac kuonx hnyouv taux dorn mv nangc muangx Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux aengx caux Banh Cang fai oix mingh zoux leiz-baaix oc, yaac mv maaih qangx duqv mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingx oc, lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic liouc cuotv meih cing-nzengc nyei nziaamv, nzaaux nzengc baamh mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh sienx kaux meih, zipv meih benx meih nyei, zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, meih bieqc daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei wuov ziangh maengc, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem buangv hnyouv, bun ninh maaih qaqv, maaih za'eix, maaih cong-mengh, haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex aapv eix, dongh ih muonz hoqc nyei Ging-Sou. Ziouv aac, laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Mv daan mv deix mienh lunx mienh hnangv, yie mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, jorm hnyouv nyei duqv juangc jienv ceng Ziouv, juangc jienv fu-sux meih, juangc jienv orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv taaih Ziouv, ceng Ziouv, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Mv gunv yiem dienx taaih naaiv fai dongh yiem biauv muangx nyei, mv gunv yiem haaix norm guoqv, mv baac dongh benx Iu-Mienh haih bieqc hnyouv mienh waac nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Dauh baav mienh lunx mienh, ndau wuov hnamv kuonx hnyouv nzauh fai zuqc borngz zuqc ganh nyei, nza'hmien buonc nyei aapv eix. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh mienh lunx nyei ziangh hoc maaih aapv eix hniev nyei, mv baac Singx Lingh ganh maaih qaqv haih zoux duqv, haih tengx duqv deix mienh lunx mienh. Ih hnoi tov meih Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv haiz naaiv deix kuv fienx, weic bun qangx ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Tin-Hungh, dongh hnamv haic nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz tov meih korv-lienh oc. Haaix dauh yaac baac dongh haiz ih muonz nyei kuv fienx, haiz naaiv deix dienx taaih nyei waac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv haaix dauh haih bingx duqv Ziouv Tin-Hungh mbueiz. Tin-Hungh yaac hiuv nzengc mouz laanh mienh nyei maengc. Mv baac haaix dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv nqemh. Tin-Hungh yaac mv dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh siev maengc, ndau wuov div daic yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv tengx ndaam nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nyiemc yie mbuo maaih nyei zuiz bun Ziouv oc. Liuz yie mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh taux setv mueiz Ziouv daaih nyei da'nyeic nzunc cingx daaih mv zuqc dingc zuiz nqa'haav laai wuov hnoi. Ih muonz yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix ndau wuov mienh muoz-doic, jangx taux Meiz Lai nyei dorn. Ziouv aac, ninh guaax hnyouv hnamv ninh nyei dorn, oix bun ninh dorn hnamv Ziouv Tin-Hungh weic zuqc dorn yaac mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux nyei sic maiv puix maiv daix Giduc mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mv dauh dorn. Mv daan mv dauh dorn hnangv, yaac maaih ziex dauh mienh lunx mienh, maaih ziex dauh dorn, maaih nyei eix leiz yiem naaiv baamh gen hnamv daaih dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh fai leih go Ziouv nyei ziangh hoc se hnangv naaic. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh ninh mbuo nzuonx daaih hnangv dorn-faix dongh dingx laaih mingh nyei mienh aengx duqv nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac jangx taux Ziouv Tin-Hungh ganh nyei en bun taux banh cang dorc ninh nduov wuov ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv oix mingh zoux leiz-baaix mv baac hungh jaa maiv koi nqoi, hungh jaa mv a'hneiv fai maaih ziex nyungc dangv jienv bun ninh maiv duqv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv korv-lienh tengx naaiv deix mienh muoz yaac tengx ziex dauh dongh mv duqv gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih fai mv duqv gorngv cuotv yiem biux mengh bun mienh hiuv, mv baac Ziouv aac, ninh mbuo hnyouv nzauh kuonx hnyouv nyei dorngx, Singx Lingh ganh mboux mbeix bun ninh mbuo. Singx Lingh nyei qaqv haih zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc bun ninh mbuo maaih qaqv oc. Laengz zingh meih. Ih zanc yie mbuo bun nzaanx hitv kuonx tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv deix mienh lunx mienh yiem naaiv dienx taaih jorm hnyouv nyei fu-sux meih, aengx jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh longc naaiv dienx taaih haih donv, haih zaangv, haih tengx, haih ken, haih dorh mienh lunx mienh nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, haih souv wuonv, haih ceix ninh mbuo faaux daaih nanv jienv buoz fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei gong yiem naaiv baamh gen, yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nduov wuov Li Dorh oc, muonz nduov caux jienv Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou, yaac nduov wuov fu-sux fin-saeng nyei gouv, muangx liuz hnangv la'kuqv dongh norm gaengh maeng, ih hnoi ninh benx yietc dauh su'bang nzueic nyei, ninh mv kungx maengh hnangv, ninh maaih ziex setv nyei. Mbuo ih zanc buatc mv nzueic, mv baac diex hnoi mbuo nzueic lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh nduov wuov Tin-Hungh bun wuonh sen doqc sou lauh nyei dorngx tengx ih zanc caux mbuo yiem jienv naaiv. Nor taux ziangh hoc mbuo bye bye mienh muoz oc. Diex hnoi leiz-baaix nyeic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor oc, bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei yietc zungv. Aengx buangh nqaang oc. Ceix fuqv oc yietc zungv. Bye bye.